Malawi Today. Pa nkhani zambiri zimene zikuchitika mdziko muno tsiku ndi tsiku zikumadabwisa makamaka pa nkhani zokhuzana ndi ndale. Apa Aboni Kalindo abwera ndi kulongosola zambiri zosiyanasiyana zimene zikuchitika mdziko muno komanso ndi zimene iwo akukumana nazo. Mwachidule akambapo kunena kuti pali anthu ena amene akumakhala kumawasakasaka komanso kuwakonzera ziwembu zosiyanasiyana kuti awaphe, koma kunena kuti anthu amenewa akunama kwambiri. Nditateni timve Aboni Kalindo komanso kusogoloko timva Pastor Shumba akuyankhulanso zambiri mmamawa uno. Khalele modzi. The DC President wa anthu osauka woyamba muno Malawi, amene ndi madana ndi khalidwe lozuza Malawi, ndi madana ndi uve, ndi madana ndi nkhanza, ndipo ndikamuona Malawi akuzunzidwa, akupangiridwa nkhanza ndi anthu osiyanasiyana kuphatikizapo boma, mtima wanga umanyamuka ndipo ndi madana nazo kwambiri. Ndipo izi zimene siningalole kuti zizichitikira kwa Malawi. Ndi chifukwa chake ine ndimangoyima pa chilungamo. Olo mutakonza ziwembu zotani, kaya kundisatira ndi magalimoto kuti mundichite hiti, ine ndine woopsa kwambiri. And there will be a day imene nonse muzachite perish, na amene mukumasatira ine mutakonza ziwembu zanu kuti muthane ndi Aboni Kalindo. So kairo tili ndi achinyamata amene akupanga zimenezi opusa kwambiri, amene amakhonza kufuna kutenga moyo wa munthu chifukwa cha 50,000. Anyamata ku Malawi womvesa chisoni, mwalomo kuti muchite build future yanu, mmalimbana ndi anthu andale okuti anathaitha pandale, uzawo anadya ali ndi chuma chawo, koma iwe ndi ine tilibe china chilichonse. Lero mukumayenda mmagalimoto opasidwa tikumasatira Aboni Kalindo, siku lina muzasiya chifukwa ine ndine woopsa kwambiri, ndimakuchitani woni each and every time. Choncho Amalawi ndikupepeseniso chifukwa dzulo DC anavuta, tinakhala ngati tinapuma sitinagwire ntchito monga mmene imakhalira daily. Tinathamangira ku mikolongwe uko kumene aku veterinary amachechana ndolo wa anthu, tikamapita ku masti uko choncho tinathamangira kwakambirana nawo akuluakulu akumeneko. Inu mukuziwa kuti nthawi ya Cyclone Freddy anthu akuchira dzulo makamaka area imeneyi yakwambewe uko, mizi yozungulira kumeneko kupita ku masti, tikamapitanso uko kuchoda uko mizi yambiri idakokololoka ndi Cyclone Freddy. Choncho malo lima adavuta, choncho anthu adatengera lamulo m'manja mwawo ndikumakalima malo a veterinary. Koma tiyathokoze akuluakulu aku veterinary kuti adachimvesa chinthu ichi, adasiya anthu kulima ndikukolola chimanga chawo. Komanso ena analima na ndolo, koma pali anthu ena amene anatengera nonso zinthu zijamuonjeza ndikumakayamba kupereka malo aja ati ma agent, kumapereka malo aja kwa anthu. Ena ndikumalimaponso mbatata, ena ndikumakadula mapaipi amazi amene amathandizira nkhuku. Izi zidapsesa mtima akuluakulu aku veterinary mikolongwe zosatira zake anayamba kuchechana ndolo. Choncho takambirana nawo nkhani yabwino kwambiri, tikuthokozeni mabwana pomvesesa kuti anthu amuasiye akolole na ndolo wawo. Choncho imvani mafumu akumene kukhazikisani mtima pasi anthu, muwalangize kunena kuti lamulo ndi lamulo. Malo amene aja ndi aboma, koma atilola kuti na ndolo athu tikolole, ndipo tikakolola pasapezekenso munthu ina okalima kumeneko. Izi ndikupempha mafumu ozungulira ku mikolongwe, ku masti ndi madera osiyanasiyana kuti mupangise misonkhano, komanso tapempha ku mikolongweko kuti apangisenso msonkhano wina okuti tizakambirane ndi anthu amvese kuti akuti malamulo amakhala malamulo ndipo samaola iya. Malamulo ndi malamulo. Nkhani zazikulu lero tikambirana kwambiri nkhanza zimene akukumana nazo Amalawi kuchokera ku Eskom, nkhani zonunkha, nkhani zoazuza Amalawi kuchokera ku water board, ma water board osiyanasiyana, komanso
bungwe lija la NIFI limene likuzunza amalawi, limene lamba kuonesa nkhanza zawo atabayiba ndalama kuabera amalawi taxpayers money akufuna azitenga ngongole zija tsopano mafosi. Chikhalire nicho anthu ena anapasidwa zipangizo zimene za ulimi komanso ndalama mochedwa. Ena tikunena panopa sanalandire ndalama zawo koma anifiyo anatenga ndalama za anthu pakana lero sakuwapasa. Koma tisanafike kumeneku tateni tibwerere mbuyo pang'ono tizuzule mafumu ena ndi achikondi, ndiye kuli mafumu ena ankhanza amene akupangira ma subjects yawo anthu awo ammizi amene ndi ozunzika kwambiri, amene ndi osauka. Mafumu ena akuti anthu aja akalandira cha mtukula pakhomo, ndalama za mtukula pakhomo, mafumu ena akumapita ndikumakauza anthu aja kuti mutipaseko ndalamayi. Ngati ni 100,000 akufuna munthu aziyapasa 50,000, ngati ndi 200,000 akufuna munthu aziyapasa 100,000. Ena afika ndithu pomalanda chimanga chimene akulandira anthu ovutika m'mizimu, kumanena kuti ngati yawo aboma akhaya mabungwe abwera kuzapereka chimanga, ngati matumbawo akupereka pakhomo po 5 kapena 6 ndiye kuti 3 akhale a mfumu. Ngati matumbawo ali 4 awiri akhale awo, ngati matumbawo ali awiri limodzi likhale lawo. Iwu ndi khalidwe wonyasa kwambiri umene sunayenere kuti uzikhala kapena uzichitidwa ndi mafumu. Apapa sizikusiyana ndi boma la nkhanza limene layamba no mafilimu panopa ndikumadula anthu ndalama ati ngongole, ati mafoni amene anthu amalandiriramo ndalama za mtukula pakhomo ati anali mafoni ya ngongole. Kumafunsa kuti kodi mmene mmapereka mafoni aja alipo anakuwuzani kuti mwagulira anthu mafoni? Kumanena kuti uje ni chimanga chimene mwakhala mukulandira ndi chimanga cha ngongole ndipo tikufuna tizikudula. Izi zikuchitika ndithu. Akuluakulu aboma khaya iwe president uziwe zimene zikunena kuti anthu aboma ena ndi okuba, atengera khaya kuba kwako nawonso ayamba kuba, akuyenda mizi ya kuchiladzulu, kunsanje, kutcholo ndikumapereka mtukula pakhomo uja amene amalandira ndalama zambiri, mwina akumalandira mwina 4,000, ena akumatulukira 2,000 mpalombemu muzombamu. Izi zikuchitika ndithu chifukwa cha mchitidwe umene mchitidwe wokuba umene uli posepose muno Malawi. Ndi khalidwe losakhala labwino limene sinayenere kuti tizichitana ife Amalawi. Amalawi tikuchitirana nkhanza koopsa chimodzimodzinso monga amene kulili ku chipatala cha Kulilongwe Lions, kumene kuku manesi akuzunzika koopsa, anthu ogwira ntchito kumene koko kudzera kwa chief nurse wawo komanso director wa kumene akuzuza manesi, kutukwanidwa ndi kutukwanidwa mapatient ali pompo, kwauza kuti iweyo basi takuyimisa ntchito lero siugwira chifukwa choti wachedwa ndi 10 minutes. Ngati ili nkhani ya ma allowance akapita ku training ndiye kuti amango apasa sima basi, aphikire sima ya nkhuku basi, amene wotu ndi a director aku Lions, ku orthopedic kumene koko ku Lions, komanso achifi nurse akumeneko kuzuza anthu. Chimodzimodzinso mafumu ena akuzuza anthu koopsa m'mizimu zimene sizinayenere kuchitika. Andi siku la lero limene pamene wafika Malawi pa sizinayenere kuti anthu tizizunzana mu dziko la democracy. Nkhani zazikulu lero zikuchitika ku Eskom komanso ku water board osiyana-siyana ndi bungwe ili la NIFI limene analikhazikitsa ncholinga kuti lipereke ngongole za ndalama komanso za ulimi kwa Malawi osiyana-siyana ndi cholinga kuti achite alleviate poverty. Koma zimene zikuchitika ku mabungwe atatu amenewa, Amalawi akulira kwambiri. Amalawi ali ndi nkhanza, nkhawa. Kafukufuku wathu amene tampanga ifeyo Amalawi First tapeza kuti kuli ndandanda wa anthu, tiyambe ndi ku Eskom, kuli ndandanda wa anthu amene analipira magesi mwina panopa zaka zikutha mwina 7, 10 koma magesi osabwera. Kuli ma trading center ochuluka, kuli ma individuals ochuluka amene anachita apply magesi koma kuzafika siku la lero magesi osanalandire. And moreover so Eskom kuli katangale opsa ku Eskom
kuti munthu uitanise magesi ndi kuti wahonge Escom oni ndalama zochuluka kuti azakupase ati magesi. Yeti magesi yo ndi ufulu wa anthu kuti akuyenera kukhala ni magesi. Kuli ma trading center ngati ku Kasungu, kuli trading center ina imachedwa Suza mu M1 road. Anthu anapereka ndalama kalikole pakana lero magesi okulibe. Andi pali madera ena ngati kusimohoda ku Tcholo kumene kwa Escom apa Tcholo anabwera ndikuwabera anthu transformer ndikumanena kuti imene iyi ili ndi mphamvu zochepa ndiye tikakupaseni yayikulu. Pakana pano pa mwezi uno ndo wa 4 kusimohoda ku Tcholo dera limenelo anthu alibe magesi. Tikapita kwa Manyamba uku kuboda ku Mozambique kumene koko magesi kulibe. Tikapita ku Chitipa kuli madera ena amene magesi anthu amangomva kuti ati kunja kuno ati kuli magesi. Tikapita ku Phalombe chimozimozi. Tikapita malo ena ngati mene kulili ku Mzimba Kurumpi kulibeko magesi. Kunsanje magesi siku la lero anthu anayenera kuti azipanga ma business yawo azinjoya muziko lawo la democracy. Even magesi amene wa amarepuwa ma ministers ena anabaiba ma transformer ali manyumba mwawo ali mafamu mwawo. Yeti Malawi akuzunzika kwambiri. And izizi sizinayenera kuti zizichitika mu democracy muziko la Malawi limene pano pali kuoneka ngati asogoleri aja kuona ngati atanganidwa ndi kuba kokakoka. Andi ngani ina yomvesa chisoni ndi ya ku water board. Ma water board osiyana kumene so akuzunza anthu. Tikunena pano anthu ambiri sonawonso ali pa listi pa ndandanda oti apasidwe mazi koma maziwo pakana lero sanapasidwe. Kuti mazi abwere pa khomo pako ndiye kuti mwina tukapena munthu yovule uziyenda wa maliseche etu ndiye a water board yabwera azakupase mazi. Andi mazi acho ukaonanso nthawi zina ndi mazi okuda kwambiri ngati mene kulili ngati kusalima ni madera ena mazi amene akutuluka kumene ndi mazi okuda kwambiri. Andi mkaye anthu amene ali ni ma prepaid meters both ya Escom komanso a water board amene wawa ndiye ali pa mavuto opsa akumalipira mazi mwina kugula mazi a 10,000 mazi ajango tuluka 2 minutes ndikusiya. Tapita ni kuchitawira, tapita ni kunkolokosa, tapita ni kuzingwango amukaone mene anthu akuzunzikira, tapita ni kumachinjiri ati ukapita kwa afusa kuti mazi sakutuluka akumanena kuti pita ni ku grocery kuma shop amwenye mukagule mabatiri. Kodi chija chopangira mazi chija cha prepaid chija anthu anachigula kwa mwenye? And it is your responsibility as ma water board kuonesesa kunena kuti zinthu zipangizo zanu ndizoyenerera zili zabwinobwino anthu sakuvutika nazo. Munthu akulipirira ni mazi waononga ndalama za magesi kuti mumubweresere magesi a prepaid. Lero li munthu uja akuzunzika. Madera ambiri akulepera anthu kuti aike magesi ajawo kuzera ku gadget chimene chicha chimita chanu chijacho cha magesi chicha. And the system imene iyi it is because chakuba mtima okuba munayenera muchite upgrade nthawi yomwe ija koma identification project imene jayo tidakuuza nikale kunena kuti izi zikufunikira kuti muzichite musatire international law ma principles ya ziko lonse lapansi koma anthu munanyalanyaza chifukwa cha mtima okuba. Lero anthu akuzunzika kopsa kuti aike magesi kuzera ku prepaid meter. Anthu akuzunzika kopsa kuti aike mazi kuzera ku prepaid meter. Lero mukuzunzisa Amalawi amene sanayenera kuti azikhala akuzunzika. Ndalama zawo, malo awo, china chilichonse chawo kulipira koma iniyo akulu amma water board osiyana mwachulusa kwambiri katangale. Komanso aku Escom mwachulusa kwambiri katangale. Kufuna kuti munthu aitanise magesi masiku ano ndi chimozimozi kugula galimoto. Kuti munthu aitanise magesi akuyenera kuti apereke ndalama ahonge ndalama ku Escom. Kuti munthu aitanise mazi zikuvuta kwambiri. Nthawi yake munanena kuti muli ni mazi a ulere mukufuna anthu muzingo alumikizisa mazi ulere. Project manager inangoenda kwa mezi 2 mboma lokuba iliri boma lonama ndipaja mmanama so kuti mufuna mukhale ndi ujeni wiki yokuti anthu azita kumagula zinthu kunja koma mwaulere mosika mitengo. Zimene jazo zinangokhala kwa mawiki ochepa
pakana lero sizikuchitidwa implemented. Ndalama zija munkanena kuti muziyapasa anthu okalamba zija pakana lero palibe chikuchitika. Dera lina limene timafuna kuti tilankhule lero kuzuzula ni chililo umene akupanga anifi. Anifi afika pa chiwewe sopano poona kuti anthu akupita ku ma-elections achite fund MCP. Lero amba kupanga anthu nkhanza. Mukapita kudeza madera ambiri anthu akuzunzika kopsa kumene koko ndi nifi. Ati munthu anatenga matumba afetereza 6 okulisa ndi oberekeza. Koma lero loli akuwauza anthu aja kuti azipereka mamiliyoni. Kumanena kuti aye mene mumuti kuphatikizamo insurance kuti iniyo mutamwalira ndiye kuti ndalama zimene zikuyenera kuti tizichite recover. Pomwe munthuyo ali moyo sanamwalire. Lero mukuwafuna muziachaja anthu ndalama zambirimbiri. Kukuwuzani kunena kuti inu mmene mumatipasa zipangizo zimatipasa mochedwa oti sitinagwirise ntchito ndiye mutipase nthawi tiyang'ane ndalama aliya tikubwereserane masherifi kapena apolisi. Pali madala ena ake ku 25 kulilongwe uko okalamba koma akuzunzika ndi anifi. Timafuna kuti muipase a human face. Mukamapanga maprogramu anu kubomako muzizipasa nkhani zina zi human face umunthu monga mene apangira ngati aku mikolongwe atayamba kuchechana ndolo wa anthu osauka titayankhulana nawo amvesesa ndipo asiya kuchechako. Chimodzimodzinso inu anifi thaija mmachitatu kumalengeza ndi mamegafoni. Ucheni chinkuza mawu kumayenda kuti ndalama bwerani muzatenge ndalama. Lero li anthu aja mukufuna muziyazunza. Nokha mwapereka ndalama yomochedwa, nokha mwapereka zipangizo zimochedwa, fetereza ya mafuna kuti anthu azimphika. Ndiye fetereza uja sanagwire ntchito. Lero mwalo mwakuti muamvesese anthu kunena kuti mene zilili mu zinthu zativuta tonse inde inu mukufuna ndalama anthu onse akufuna chithandizo. Mwalo mwakuti anthu mukambirane nawo mwaulemu mukuwaopseza chitidwe umene usukuthandizani. Sikuthandizani zosatira zache anthu sangapereke ndalama zifukwa chowaopseza. Mukuzuza anthu kwambiri anifi, mukuzuza anthu azibusa ndi azibusa kunzimba. Ena pakana azibusa kumathawa kumakagona kuchire chifukwa kuwaopa anifi. Ena aso mukuyenda opanda ma IDs ngati madera ngati kuchilazulu kuphalombe madera ena ndi ena kutsholo makamaka akumwera ndiye mukuatola kuopsa ndikumaopseza. Izi sizikuyenera kukhala mu democracy. Andi nchitidwe umene ndi nchitidwe onunkha kwambiri. Chocho ndikupemphe wamkulu wa kunifi ngati ntchito watopa nawo uyisiye. Komanso ndikupemphe chief executive waku Eskom ngati ntchito watopa nayo uyisiye. Komanso ma order board nonse ngati ntchito mwatopa nazo muzisiye. Chifukwa ndi uchisiru kwambiri kuti muzizuza Malawi. Bon Kalindo the DC. Mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village. TA Mabuka box 76 Mulanje, Malawi. Kodi azipani zosusa mwaona sopano ndi makuuzani zija. Kunena kuti asadiki akabwera azayichemerera meki kuti ikugwira ntchito bwino mwaona. Koma inu awo azipani zosusa inu muzandikumbukira. From Njeza village, TA Mabuka box 76 Mulanje, Malawi, Southern Africa. Mwadzuka bwanji ya Malawi nonse kuna kulikonse kumene muli lero pa 5 June siku ndi lachinayi 2025. Mwadzuka bwanji mwamuyamika Mulungu kumene mwadzukako. Mwangodzuka kapena mwagwada pansi kumuthokoza zikomo kwambiri Mulungu kuti lero tadzukanso ndi moyo wamphamvu wathanzi mwatisamalira mu usiku onsewo. Tiyeni tiziyamba ndi zimenezo nthawi zonse tisanayambe china chilichonse. Bible limanena kuti chiyambi cha nzeru ndiko kuopa Yehova. Ndimatero nthawi zonse chifukwa ndimadziwa kuti pandekha sindikanadzuka lero, simukanamvanso voice yanga lero, komanso sindinakakupatsirani nkhani zimene ndikufuna kukupatsirani lero. Koma ndi Mulungu wakonza zonsezi kuti ndidzuke lero mumve voice yanga zamasana ndi zamadzulo. Akuzidziwa ndi Mulungu. Tikampempha Mulunguyo atisamalirabe, atitetezabe, atisungabe kufikiranso nthawi ina mzigawo zina tiyankhulana. Koma kopanda kutero
talakwisa direction imene tayiyambayo si yabwino. Ndikanakonda wina aliyense lero tsiku ndi tsiku kukacha azipanga zimenezo chifukwa ndiye chipambanocho. Muli ndi ine Pastor Moses Shumba mtsiku la lero ndikupatsirani nkhani zofunikira. Koma ndisanatero ndimafuna ndikuyankheni inu anthu amene mwakhala mukundilowera ku inbox dzulo kumandifunsa kodi abusa tamva kuti Professor Arthur Peter Mutharika akudwala kwambiri, akwera ndege dzulo ku airport ya Dzidzidzi kupita ku South Africa ku chipatala. Kodi Pastor tiuzeni zoona tamva kuti Comrade Ntanyiwa wamwalira anangogwa basi nthawi yomweyo peza kuti wamwalira sanadwale. Zonsezo ndikuyankhani pano pa Rise and Shining. Lero sinalowe ku Impiana chifukwa ndili mchigawo cha kumpoto mzinda wa Mzuzu, so production yanga ya Impiana ili mzinda wa Lilongwe. Choncho lero ndalowa mu group of companies fa Rise and Shining imapezeka mzigawo zonse za dziko lino, pakati kumwera kuvuma kumanga kaleso kumpoto kwa dziko la Malawi. Ndiye lero ndili mu studio imene ya Rise and Shine kukupasirani na uthenga wanu mayankho ake. Professor Arthur Peter Mutharika ali ku Page House ku nyumba kwake, wangwiro wamphamvu watanzi. Comrade Ntanyiwa ali ku nyumba kwake kumene amakhala, kandi ku South Africa kandi ku Swaziland, koma alipo ndipo ali moyo. Zikomo kwambiri. Uthenga umenewo ndakupatsirani. Zinazo akuziziwa ndi awo amakuuzaniwo tafusisina amenewo atumiza uthenga omwe afusisa amene apereka umboni woona, koma ine umboni umene ndikupasaniwo ndi woona weniweni, osatiso waboza ayi koma woona weniweni. Mulungu akhale nane muchilungamo chimenechi. Ndimafuna ndinene kuti nthawi zambiri ndakhala ndikuyankhula kuti anthu ambiri ndinu anthu abwino kwambiri, koma there are only few people amene they are not the well wishers kwa azinzawo, samafunira zabwino azinzawo nthawi zonse. Iwo akatamveka akatatchuka ndikuti atchuka ndi mapropaganda, kufalisa mauthenga abodza okhumudwisa, omvesa chisoni, ofuna kufowoketsa dziko. Anthu amene oti nawo mdziko momuno, mayi momuno, lero sindi atchula mayina awo, koma mwina professor asalibe nthawi yopanga zopeperazo, koma mwina Ntanyiwa akhoza kutchula mayina awo. Chifukwa Ntanyiwa paja alibe 12 o'clock kuti pano tikudya nsima, ayi. Alibe so 6:30 kuti anthu akugona, ayi. Atchula mayina awo. Koma ine ndingonena kuti anthu amene amafunira nzawo zoyipa azindikire kuti ali ndi masiku ochepa pa dziko lapansi. Taonapo ndithu ambiri akukumba maenje kukumbira nzawo koma nkumagweramo okha. Ine ndimatsindika kwambiri ndati chimene Bible limafotokoza silimanama. Munthu amene safunira nzake zabwino, munthu amene amangokhalira kunyoza nzake asanamuyambe kumangonyoza, munthu amene amene amangolingalira moyo wake wonse azinzake ali pa mavuto, samaliza ndime yakeyo. Mulungu akuoneni amene mumafunira nzanu zoyipa nthawi zonse. Mulungu akuyang'aneni kumbali kuti dziko likudziweni. Akondedwa omvera Amalawi anzanga, ndine Pastor Moses Shumba mwa dzina langa la masiku onse. Ena mmati ndine pangolini, ena mmati ndine doctora, ena mmati mmene mumatchulira mucha. Zikomo kwambiri. Mayina onsewo ndiofunikira kukhala nawo munthu chifukwa cha maawadi. Maawadi amabwera ndi mmene munthu akugwirira ntchito akugwira bwanji, kodi anthu amakuona bwanji, anthu amakulemekeza bwanji, anthu ena amakuyamika mwamtundu wanji. Maawadi tu sikupasidwa ndalama kokha, maawadi tu sikuthandizidwa zinthu zimene wewe umazisowa. Awadi zayi zinayimabwera ngati mphoto, promotion, kukupatsa kuti no congrats, umagwira ntchito yoyimirira Malawi, umagwira ntchito yothandiza anthu ena, mosalipidwa, mosatumidwa, koma kungofuna kufikitsa uthenga ndi kuteteza miyoyo ya ena. Chifukwa ife kwathu ndikuteteza, kufikitsa uthenga, kuchenjeza,
komanso kuthandizana nanu ndiye ife ameneyo ma activist. Nditamva kuti boma likupanga chitukuko mchigawo cha kumpoto, ndinafuna ndikaone ndekha ndi maso anga kuti boma laganiza bwanji kupanga chitukuko mchigawo cha kumpoto masiku othaitha ngati amenewa. Alephera kupanga zitukuko zaka 5 zimene zadusazi. Ndiye ine paja kumva sindimakonda kulengeza, ndimafuna ndikaone ndekha ndi maso angawa. Ndiye ndinanyamuka ndithu kubwera mchigawo cha kumpoto. Nditafika pa agenda ndinayamba ndithu kuyenda pang'ono kumayang'ana kuti ndione zitukuko zimene boma la chipani cha Malawi Congress Party likupanga kapena likupanga munsewu. Ndiye ndinamva kuti chitukuko chimene chikuchitika kuyambira ndithu mchikangawa mpaka kukafika mzinda wa Mzuzu, muli development yoopsa kwambiri imene ikupangidwa ndi boma la Lazarus McCarthy Chakwera ndi nduna zake. Ndiye ndati ndithamange ndikaone ndi maso angawa. Akuluakulu ndaonadi zitukuko zikuchitika. Boma lili kuchita zitukuko. Ndipo anthu akumpoto ndinu anthu odala. Ndikuyankhulira konkuno kumpoto ndithu ndati ndiyamikire konkuno, ndisayamikire nditafika mu mzinda wa Lilongwe, koma ndiwayamikire anthu akumpoto kuti ndinu anthu odala, boma lakuganizirani kwambiri. Likupanga zitukuko zikulu kwa masiku okhawa ochepa 3 4 lapanga zitukuko zikulu 3. Chitukuko choyamba ndikumanga nyumba zikulu pamalo pamene pafupi, osati pamalo koma pafupi ndi kumene kunachitika ngozi imene inapha abale athu aja 10 abale athu aja 9 pa 10 June mchikangawa. Ndithu apanga zitukuko ndithu akumanga mphepete mwa nsewumu. Mukamapita ku Mzuzu chakumanjako mukamaona kuti tawa ija ndiyo kunagwera ndege kuja chakumanja kwanuku, mukamapita ku Mzuzu ndithu muona ndithu kuti kunalowa nsewu wopita kumanja kwanuku mtundamo. Pamene pali bwalo la ndege, bwalo la zamasewera limene afuna kumangapo stadium. Boma limene la MCP akumangapo stadium moti ndithu magreda akonza ndithu palimbe kuti pazafike ndithu ndege ya president izitera pamene popo. Komanso mwina choncho mene ndikufotokozamo pozafikira ndege pali ndithu zikwangwani pamenepo panalowa nsewu. Ndiye mukaponya maso mudzanja lanu la kumanja ndithu mukangodusa pang'ono pamene popo muona nsewu ndithu nsewu olambidwa bwino authira phula ukuloera ndithu kukulowera kumapiri kumene kunagwera ndegeko. Ndiye mukaponya maso osogolo ndithu kwamangidwa ndithu zimatenti zikulu kumeneko kumene ndithu akumangako nyumba za anthu 9. Boma kupanga chitukuko akuti afuna akazisegulire nyumbazo pa 10 June pano. Moti ndithu mukazamva kuti president akupita kuchikangawa akazisegulire nyumba zimene amanga za anthu 9 zija kumeneko. Chitukuko cha mphamvu kwambiri chimene boma la MCP likupanga. Ndiye ndinapitiraso nditapatiya zitukuko zina ndithu zikuchitika mu mzinda wa Mzuzu live. Nditafika kunamva kuti chitukuko china ndithu chamalizidwa zana, china chayambidwanso zulo lomweli. Chitukuko chachiwiri chimene ndithu chazanacho ndikumanga olemekezeka achape muhango, kumanga tu mwakathithi zitukuko kumanga kunati ndithu simenti yake ndithu ndi mati chani ashona kandia Durax ga cement wake Durax akubalenga ndikuuza nobulomwino amene akumangira cement wake si cement wanga kumanga ndithu olemekezeka achapi mtuwa muhango ndithu angomaliza zanzana lomweli zuloli mama ayambiyatu ndithu ma project kumangaso ndithu nyamata uja Boniface Kashololo as I'm talking ndithu project yake sinathe mwina izithalero kapena mawa. Zitukuko zikulu zimene zikumangidwa mu mzinda wa Mzuzu mchigawo cha kumpoto. Amalawi boma ndilo mweli tingosintha ndi mtsogoleri yekha. Boma ndilo mweli
tikati lamanga zitukuko ndikuwononga ndrama za nkhani za Malawi, ndrama za boma akuti kukapanga chikumbuso kuchikangawa kumene kunagwa ndege imene inapha anthu 9 aja kuphatikizapo amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Klaus Chilima, mzimu wake uuse mumtendere. Chitukuko cha Lazarus Makathi chakwera chimenecho kuwononga ndrama za nkhani akubanja lina kuti ife tipangira kunsipe kumene koko tinacho tsako tinazayikira kuno nde mwambo uchitike kuno iwo akuti inu sakubanja ayeni mbumba ndife tipangisa konko kumene kunagwera ndegeko inu mukudziwapo chana kubanja inu tangokhalani chete inu mukudziwapo chana asiye nawo akudziwa amene ndege inagwera mene anthu anaphedwerera anthu aja akuzidziwa ndiye asiyeni azitsate zimenezo zokalondolondo avumbuluka kuchokera pamenepo tidziwatu chilungamo chinagwetsa ndege nchani tikamvesere ma speech kumene koko akafotokoza wina ndithu mulungu amufikira mwapadera akamuyendera ndithu akayamba kutambasula kuti tidziwe kuti chinapha anthu 9 chiya ndi chani. Dekhani nthawi yakwana usapupulume nazo ya inu muzikapanga mapemphero kunsipe kupembedzera kupempha mulungu kuti vumbuluso likatuluke kuchikangawa komweko. Ubwino wake tsiku ndi lomwero uku mukupembedzera uku mavumbulusa kutani kodi akutuluka osapupuluma nazo nthawi yakwana. Mulungu amapanga zinthu amapanga ndipo panda njira ndikupangapo njira chifukwa izi ngakhale maiko a anthu azungu maiko anzathu olemera sangapange mbwera ngati zimene akufuna kupanga kusempha ndi akumabanja sana afuse banja akubanja la kwa Lapukeni sana afuse banja akubanja la Shanilo Muzi sana afuse banja akubanja la Chilima sana afuse banja akubanja la Mayuja Selemani kuti tipange bwanji tifati akumbukira anthu achi kungozipangira ndikaye mwa alibe kutsutsika makani okaoka. Let them do. Mulungu afuna aonetse china chake kumanga kumene akumanga atsogoleri otsutsa boma kukungoonetsera poyera kuti boma la MCP likupita. Ndi manena dzana vyenera ngolera kuti munthu ukamamwalira mmayamba kugontha ndi nkhutu ndi awa kulephera kumva zimene anthu akunena. Asiyeni ndithu kumangako ndi amanga kaye kampeni kangoti yayambika akangotsegulira ameki mwezi wa Mawa kampeni akuluakulu kukhalatu dzingwe tikamati dzingwe ndi mumvesese mumasero tikolopereni mumasero tikudzalowa eni yake tikudzalowa sizinati tuya this is just a beginning ku DPP kunde aonererako tu angoti apa DPP kodi dzipani nziko muno zilimo zingati tikati tifufuze kodi ku DPP ku nde aonako chani warrant of arrest ndiye kayalebedwa ngati ena kupyachira kumasokonekera mumaofesi mkuti yakuti ili kuti umachita kuisakasaka kuisowa akuti ufuna kuthana ndi DPP. Ife tikuti zikomo chifukwa sichingamere chimanga usanachidzale kumene akupangako ndi kudzala kuti DPP ya imere ionese ngala zake. Ife tikuti zikomo tabadzalani ndipo idzamera pa 16 September pano idzamera DPP modabwitsa pena palipose pazakhala green ekaeka pazakhala blue ekaeka blue pena paliponse pa 16 ndi pa 17 pa ndipo dziko lizasintha mbendera za blue zizakhala pena paliponse mdziko la maino pa 17 pa 18 kusonyeza chipambano swano. Victory is coming very soon and very soon. Victory is coming. Osadandaula ya Boniface Kashololo, don't worry anthu ambiri samakudziwani
anthu ambiri akudziwani, muli pa Facebook, muli pa YouTube, muli pa Instagram, muli pa ma WhatsApp, muli pa newspaper. Kumeneko ndiye kutchukako. Ife tinatchuka kaletu, tinapezeka ngakhale pa tinapezeka. Abusa mwayamba matama, we are ready for any attack. Sitimadandala chilichonse, ndipo tikachokapo timanena titachoka, tili kwakuti, as I'm talking about ndili kumpoto. I fear nobody, I fear God, because kulowa kutuluka ni Mulungu amene amapanga zonsezo. Mulungu akafuna kuti akukweze ukafikapo zimayamba zibezi. Ena mumadandaula mukamangidwa, mumadera nkhawa, amiyocha, aphedwa, kapena akuntani, kodolo titaphedwa. Mesa dzina likhala lilipobe. Inu mungayiwale dzina la Shumba, mungasaliwale moyo wanu wonse. Ndani sakulidziwa dzina la Shumba? Mutsegule ku YouTube daily muzapeza Pastor Shumba, daily Pastor Shumba, muma WhatsApp mupeza daily Pastor Shumba. Dzina langa silidzafa, ndidzafa ndineyo, koma dzina langa silidzafa. Muzakha mukulikumbukirabe. Nzazing'ono zimenezi, aliyense so adzafa. Omangayo, omangidwa, oganizira kuti olamula kuti manganiyo onse. The day will come. So why to fear? Yeah, nde akachololo usadaula mutuluka. Sinkhani tikawerenga pa chati, nkhani zimene zilipozo. Sinkhani zoti pakana munthu akakhale mu prison. Ayi, ni nkhani zazing'ono zimenezo. Koma kuti akungofuna kutchukisa. DPP nde ikutchuka. Pamene akumanga anthu, pamene anthu akuchoka muzipani zina kulowa mu DPP. This coming Sunday, anthu azipani zina zotsutsa UTM, MCP, mchigawo chakumwera akukalowanso ku DPP pa ground ya Kubangwe uku. Kubangwe kuli chisonkhano cha chisonkhanotu sichinaoneke cha DPP. Kuonesa chipambano. Amalawi ni mafandi kuuzeni uthenga wanga. Pa VN imene yalero uthenga wanga omaliza unanena kuti pamapa chitukuko chimene akupanga MCP mchigawo chakumpoto chimene ndafotokoza chija pa 16 September pano chitukuko chimene chikhala chitamalizika ndipo boma latsopano mosogozedwa ndi Professor Arthur Peter Mutharika likhala likuyambanso kupanga zitukuko zimene Amalawi nonse chizakufikireni mwachimwemwe. Izi zitukuko zimene akupanga pasi ndi zawo za MCP. Akamatiwo amanga chitukuko ndi kumanga anthu. Chifatika tiloze zitukuko zimene akupanga iwo sitikuzipeza pena paliponse, palibe ngakhale chimodzi koposa kumanga anthu. Ku DPP ko ndoti amangano ma vice president onse amzigawo zitatu. Anayamba kumanga Mwanamveka, kena kwanamanga Agangata chigawo cha pakati, lero amanga mtu wa Jabe Muhango chigawo cha kumpoto. Asano aku Eastern Region. Bright Saka. Kamena sakuma kuonani. Kama zina zoseke sakabaso. Ndimene tuikupangira MCP sopano tu. Ndimene kupangira MCP ndiye tieni Amalawi muziwo kunena kuti pa 16 pano zitukuko zimene zomangana zikhala zikupita. Tikhala ndi zitukuko zopanga chitukuko mu dziko lathu zoti sitizaziwala, tizizaziona. Zitukuko izi zomanga anthuzi nzosaoneka ndi maso zikatha. Koma zimene tifuna kupanga, zimene afuna kupanga DPP zikhala zoti anthu muzazisimba moyo wanu wonse chifukwa zizaoneka ndi maso. Konzekani kusintha boma. Konzekani kusintha boma Malawi. Boma ili latizunza kwambiri. Boma ili ndilankhanza kwambiri. Lichoke. Aliyense akuimba nyimbo oti MCP ichoke.
Lazarus Chakwera achoke kwina kulikonse zigawo zonse 4 zisizengaso kuti kaya ndi pakati kapena kuno ndi ku Kasungu kaya kuno ndi ku Mchinji kaya kuno ndi ku Lilongwe kwa Kabudula ku Nsalu kwina kulikonse kwa Malembo akuimba nyimbo yofanana ndi wina aliyense kuti Lazarus Chakwera achoke, MCP ichoke. Choncho nyimbo iyi anthu ayiloweza mwachangu ndipo anthu akujama imeneyi day and night kuti no more MCP. Ena akuimba mchizungu, ena akuimba mchichewa, koma nkhani yona kuti MCP ichoke. Boma la tsopano likubwera mosogozedwa ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Ndipereke uthenga mene anthu ena andipatsira ku inbox sindimanyalanyaza ngolina kuti akuti ndipemphe zipani zotsutsa mwansangansanga kuti mupange umodzi. Koma Malawi ndimanena kuti zipani zotsutsa zina zilipo zimene zikumvetsetsa mwachidwi kuti kodi DPP ikuti chani, ndipo panopa dakakambirana. So mwina mauthenga amenewo nditumawo onena kuti apange alliance omwina tasiyani chifukwa anthu akukambirana. Nziko munoto muli zipani zochuluka, mwina anthu simadziwa zopitirira mina 15 minaso 20 chakuti ngati sindikulakwisa poti figereni sindikuidziwa, koma zimbo zipani zochuluka. Now DPP itapanga alliance ndi chipani chimodzi ndi alliance imeneyo, kaya zipanga ziwiri ndi alliance imeneyo, kaya ndi zipani zitatu ndi alliance imeneyoyo. Sindikuzitchula lero zipanizo chifukwa zina zili nkati akukambirana. Tiye ndingozikiza mapemphero kuti kutha kwa wiki imene inoyi, wiki yamawa ikubwerayi isanafike kumapeto timva chenicheni chimene chikufuna kuchitika. Choncho Malawi dekani ngakhale zisafike ngati muja zinafikira za tonse alliances mzipani 9 zija zimene lero chipani chimene chinasala kwa MCP ko ndi cha Umodzi Party. Mbena amati ayi Umodzi Party si chipani, amati ndi banking konde. Chifukwa tu chilibe even office. Chipani cha Umodzi Party chilibe office yoti ndi office ya region kapena iyi ndi office ya NEC pulibe. Akati akumana makakumana ku nyumba kwa president achipanicho etu pabwaloso panja pa mpanda watsekera pamene makakumana. So mazipani zikulu zimene zine ma office ngati Afodi, PP, UTM ndi zina zonse zinachoka mu tonse alliance. Ya ndiyeno ineyo ndikungokuyankhani amene mukufuna kuti zipani zipange alliance ndi DPP. Nenene kuti zipani zina zilipo ndithu musakayikire, ndipo mgwirizano uchitika. Chipani cha DPP sichikupita chokha ya pa ballot, chilipo ndithu ndi zipani zina zimene zikupita nazo, mudzidziwa mudzimva. Koma pano ntchito imene tikugwira ndikuyitanitsa anthu amene anasochera anachoka mu chipanichi nkupita ku zipani zina kuti abwerere. Ndiye chisanzo choyamba mchimene mukachiona ndithu ku desert ground ubangwe mboma la Blantyre kumene anthu chifwimbirikwiti chikhwimbi cha anthu chimene chikuchokera ku MCP ku UTM zikubwera ndithu kuzalowa chipani chawo chokondedwa cha DPP. Izi ndi zimene ndikuti ndikupatseni Malawi kuti musadere nkhawa iyayi, alliance ichitika ndithu. Ena Malawi kuti yabusa musaiwale za mathematics, musaiwaleso za auditing, ayi zonsezo dekani ndithu dekani. Ena mati ya DPP yagona kwambiri, ayi DPP si kugona, koma simapanga zake mwa savage. DPP imagwira ntchito zake mwa professional day and night. Akuluakulu athu ndithu akuyesetsa mzigawo zonse, kumwera pakati kumpoto ngakhalenso kuvuma. Deya lina liyonse likuchitika zinthu zazikulu kwambiri, ndipo muzazidziwa bwino lomwe pa 16 pakuti DPP ndi system. DPP si chipani wamba, DPP tikamati DPP there is an abbreviation pamene popo democratic ito
democratic progressive. So progressive simangochitika progress kumangopaga progress ya uchibwanabwana ndi progress tu. Progress sichitika mwa uchibwanabwana. Madivesa Malawi, wait. So don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Don't worry. Abusa leo ndio mwamwajani tonjani ai mowasuna dusepaka mapanga pa chibadule changa kufika date ya lero mowasini maudziwa ndipo sindidzamwa mpaka na tsiku lobwera ambuye kuzanditenga mowa okhawo ndi aye sindinamwepo foja sindinasutepo sindizasutaso ine koma munduze kuti kulokota ndeni matokota kwambiri lalikira kuchechi ni malalikira kopya kuwa Malawi amve ndeni makuwa kopya iya zimezo zimene ndi matha ineyo titokose kwambiri zimene zayambika kumachinga Southeast kuti anthu ndithu they are well prepared to vote for Honorable Mponda. Koma ndiye kwa beba Southeast sikunyengerera sikugawa maswiti, vote for Honorable Mponda. Pamamba pa ulamuliro wa Professor Arthur Peter Mutharika zikoma kwambiri. Keep it up anthu akumachinga Southeast ndi zimene tikufuna ife tizingomva kuti yo tizimva zimenezo. Kwina kulikonse mune mupanga misonkhano akuluakulu dzina la profesa pena paliponse mbwe chifukwa ndiye chiyembekezo cha Malawi. Basi palibenso yayi palibenso tikachita kafukufuku timachita kafukufukutu sitimangoyankhula yayi tikudziwa ina numunyoza bwanji mungu yankhula za professor professor ndizimene zili pa ground ka mafunso tiyankhuleza ndani ka akuluakulu ndizimene zili pa ground zimene Amalawi akufuna ka Amalawi ochuluka Amalawi 77 akufuna APM ndi DPP ndefe tiyankhule ziti tiyankhuleza Amalawi 42 tiyankhuleza Amalawi 16 tiyankhuleza Amalawi 11 kumeko ndikupepera tiyankhule zimene Amalawi ochuluka akuchinena tikalowa maminibus tikalowa mumagemoto abomawa tikalowa mumakostam tikalowa ngakhale mu train mene tikakwera ngakhale njinga yakabasa ngakhale zakekeke anthu akukamba nkhani ya APM ndiye tiyankhule ziti zomwezo basi akugula ninu kaya ndigula mukudzidziwa ndinu kaya sana ndigule mukudzidziwa ndinu ine chimene ndikudziwa chimene ndikuchiona pa ground chimene ndikuchiyankhula kwa ina Malawi chimene inu yonse Amalawi ochuluka mukuchiyankhula ndiye ine ndisemphane ndinu ndisangalase awo anthu awiriwo atatu simpanga nawo zimezo sinchita ine kumeneko ena ndikuva pamepo tichisa fetereza tigulisa pa mtengo wa 4,000 mkanthu pamene pa Malawi sipali bwinoyi mukundimvako kuntengo koko pamenepo ndamumva kuna kuti pamepo walembera kwendesa boma Mr. Chikangawa mwatsuka bwa Pastor Moses Shumba ndilo dzina langa mawa bwino Malawi nonse mbite